Ki ou pou gete? Non, me bidze pli inportan. Bidze pli inportan. Wi, bizin get lekonomi Moris avan. Wi, ena sa osi. Wi. Bann mezir osi, ou interese? Wi, me mo panse foutbol la, li apre, non? Li pa mem ler, non? Wi, li pa mem ler, me li pa mem ler. Fini get bidze, apre nou refoul nou ek Koup di Mond. Koup di Mond. Wi. Sa mem. Ofet, se foutbol, enn evennman planeter sirtou, ou pa kapav rat sa, vwala. Inpe. Lekip, ofet, mo ena de lekip ki mo apresie boukou, Brezil avek Langleter. Wi. Se de lekip ki inpe pli pros de zot, kapav dir. Wi, swiv, me bidze pli inportan. Li pou nou pei, li pou nou, pou nou lakaz, pou nou fami, pou noumem. Parski nou bizin fer nou roulman, nou bizin aste, nou bizin viv. Bidze pli inportan, non, pou Koup di Mond. Koup di Mond, li inportan dan so fason, dan so plas, dan so ler. Me bidze pli inportan. Mo kontan bidze la. Mo kontan bidze la. Avan, mo kontan bidze, apre nou get foutbol. Pou mwa, li koumsa. Ase mo kamarad la, mo pa kone, nou ansam, me mo desizion koumsa. Wi, mwa, mo trouve bidze pli neseser pou nou bizin gete nou pei, ki nou problem, ki pou arive dan nou pei. Sa, li pli neseser, mo trouve pli neseser. Apre foutbol. Foutbol apre, me premie zafer, bidze. Pli esansiel, bidze. Foutbol. Bidze pa interesan, bidze. Bidze pa interesan. Ditou. Ah, ditou. Mem konsernan ledikasion, ki pe dir, ki pou fer, ki klas, konbien klas pou gagne. Foutbol, get zis foutbol, gol, get Messi met gol. Sa. Anfin, li, li pou gete, me nou, nou pa interese kote foutbol, pli interese kote bidze. Wi. Ok, sirtou pou domenn travay. Wi, kote travay. Non, me foutbol la pli, parski foutbol la 4 an, enn kout gagn. Me bidze la, me toule lan nou gagn sa. Epi, nou, anfin, sa, ena boukou lekip partisipe pou boukou pei. Me selman mo trouve Denmark, apre Brezil la kalifie pou le final. Nou atann ki tou bann dimoun ki anba lesel, zot pou gagn enn ogmantasion. Foutbol, mwa. Foutbol plito. Non, pa ditou. Brezil, parey. Parey. Grav inpakte ouswa interesan pou profesionelman, mo travay. Wi. Se le nivo la VAT ek bann zouti lor sertin prodwi, si ena bann os ou bann bes. Definitivman, si ena bann os, mo bizin revwar mo stok, si ena bann bes, mo bizin profite e ankor enn fwa reviz mo stok, kikfwa bizin bes mo bann pri, se partou. E lor la, li interesan. E o nivo biznes, lekip de ker, se Lafrans, 98, nou trouv li Koup di Mond. 20 an apre, se pou enn gran, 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 gran plezir trouv Lafrans relev Koup di Mond. Trouv Lafrans relev Koup di Mond. Definitivman Lafrans. Mem si ninport ki ekip fer segon, trwaziem, pa enn problem, me definitivman Lafrans. E mo panse li kapav, de lwin, seki mo'nn trouve, se ki li enn favori.